عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрата аьлла, АллахӀ реза хилийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, элчано аьлла аьлла: بادروا بالأعمال فتنا. Питанаш тӀедахкале, дика Ӏамалш а, Дела реза волу Ӏамалш а къовса, сихло, яхье довла. И питанаш муха хир ду аьлчи, атта питанаш, дай питанаш, кӀезиг питанаш хир дац уьш, كقطع الليل المظلم, бодане йолчу буьйсан дакъош санна хир ду и питанаш. Бодане йолчу буьйсана цхьа а дакъа сирла ца хуьлу, маьрша а ца хуьлу, паргӀат ваха йиш йолуш а ца хуьлу. И санна, мел догӀуш долу питана Ӏаьржачу буьйсан дакъанаш санна хир ду, тӀаьхьа-тӀаьхьа догӀург доккха а хеташ. يصبح الرجل مؤمنا, къонах АллахӀ цхьаъ веш волуш, Ӏуьйренга вер ву, ويمسي كافرا, суьйренга воьдуш кестте а волуш гӀур ву и. Оцу бусулба нахана тӀехь долчу даккхийчу халонашна, питанашна, уьш галбаха, уьш дин тӀехь ца бита, царна дуьхьал лело хӀуманаш даккхий дукха хиларна. أو يمسي مؤمنا, я суьйренга вер ву иза муъмин волуш, АллахӀ цхьаъ веш, дин тӀехь волуш, ويصبح كافرا, Ӏуьйренга волчу хенахь кафир волуш вер ву и. Оцу фитаний даккхал. يبيع دينه بعرض من الدنيا, шен дин духкуш хир ву иза дуьненах болчу пайданах. رواه مسلم, и хьадис Муслима дийцина ду. Оцу хьадисо хӀун хоуьйту аьлчи, إشارة, цигахь гойтуш ду вайна, إلى تتابع الفتن المضلة أواخر الزمان, заманан эхаршкахь стаг нийса некъ тӀера галвоккхуш, тилош, тилор чу вуьгуш долу питанаш ца хедаш тӀаьхье хьалхе хьаоьхур дуй, маьрша паргӀат зама йогӀур йоций хоуьйту цо. وكل انقضى منها فتنة, царах цхьа фитан чекх моссаза дели, عقبتها أخرى, важа тӀаьхьадогӀур ду цунна ларх. نسأل الله السلامة, АллахӀе вай царах маьрша дитар, оцу юкъа ца дахийтар доьху вай.